Xefe Guarda Jestaun Merkadu Munisípiu Dili lamenta ho sistema servisu finansas Munisípiu Dili nian tanba halo pagamentu tarde. Durante ne'e, Guarda Jestaun Merkadu Munisípiu Dili hala'o servisu patrullamentu iha Munisípiu Dili, tuir oras servisu funsionáriu nian, maibé haree ba maioria vendedór sira iha Merkadu Taibesi no Manleuana, ulun toos kontinua okupa espasu públiku iha kapitál Dili, hodi fa'an sasán. Guarda Jestaun Merkadu Munisípiu Dili tenke servisu to'o kalan, tanba tenke halo patrullamentu ba vendedór sira iha kapitál Dili. Ami superiór nu'udar xefe departamentu simu orden husi diretór mai katak dehan ami hala'o servisu ida-ne'e, ida-ne'e, ami prontu, ami siap siaga nu'udar funsionáriu. Maibé ami só mal kontente, ne'e tanba ami simu tiha orden, ami hala'o tiha ona ami-nia knaar. Maibé ami-nia direitu ne'e lakon hela de'it. Temi overtime halo vontade be ami servisu ne'e ami semangat loos. Sábadu, domingu mós ami servisu standby nafatin iha merkadu. Maibé ami-nia direitu ne'e lakon de'it, ami devér ami halo tiha ona. Ami tenke fila, ami tenke rograma ba xefe departamentu. Tanba ami simu orientasaun husi xefe departamentu, mak ami hala'o servisu. Mas to'o agora nusá mak ami direitu ne'e lakon de'it. Durante ne'e mai ne'e, overtime realidade ne'e la iha. Ida-ne'e maka ami la satisfeitu ida-ne'e. Ami hakarak husu dehan iha ka la iha. Se la iha para ami hala'o tuir be oráriu funsionáriu nian de'it. 5:30 ami fila ona ba ami-nia uma ona. Ami la'ós be perde tempu fali to'o be 8, 9 horas fali iha merkadu ne'e, ne'e hanesan fali ami bulak. Gestór Merkadu Taibesi, ha'u fó-hatene ha'u-nia membru sira para bele hakmatek. Se lae, se ha'u ko'alia ba sira, sira nunka sei tuur ona, la respeita tan. Ida ne'ebé ha'u agora hato'o ba ita-boot, membru tomak mak ne'e, sira ne'ebé ke bá mai ita-boot simu orienta ami, simu orientasaun husi ita-boot mai dehan sábadu, domingu estaka nafatin. Overtime iha, overtime iha. To'o ikus fulan ida-ne'e, Novembru ne'e simu la iha, overtime la iha. Ida-ne'e mak sente laran moras la halimar. Kuaze 2023, overtime fulan hira ne'e hangus. Hangus de'it. Entaun membru sira, buat ida ki'ik, buat ha'u oren, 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 mas sira mós to'o ikus sira hamriik fila kotuk mai ha'u. Entaun ha'u hanesan foin mai atu lori asume kargu ne'e foin fulan neen hitu. Ida-ne'e mak ha'u sempre esplika ba sira ohin. Ha'u dehan se haree ba to'o dia 10 ka, dia 15 mak overtime la tama, mak ita iha komesa iha kinta ne'e kedas, iha semana kotuk, osan la tama, overtime la tama, hotu-hotu telefone dehan, "Xefe, ami baruk servisu, tanba xefe orienta de'it, orienta, ami kumpre de'it, kumpre de'it, ami ezekuta de'it, direitu, direitu, ami devér ne'e to'o iha ne'ebé." Prontu, iha sesta mós ha'u esplika, ohin dadeer ne'e sira mós husu ha'u, si xefe gestór Merkadu Taibesi husu ha'u, Merkadu Manleu mós ohin telefone ha'u, vise Merkadu Manleu telefone, Pai Benlai telefone, ha'u esplika, ha'u dehan, sobre kona-ba osan, ha'u xefe departamentu de jestaun merkadu munisípiu Dili, la hatene osan 2024 ne'e, osan diresaun jestaun merkadu ne'e, osan ba ne'ebé, ba ne'ebé ha'u la hatene. To'o. Diretór Guarda Jestaun Merkadu no Turizmu Munisípiu Dili, Artur Henrique, informa, daudaun ne'e parte finansas Munisípiu Dili prosesa ona osan overtime ba Guarda Jestaun Merkadu Munisípiu Dili. Agostu i setembru ne'e sira halo servisu iha sábadu, domingu, oras personál. Loos duni, ami prepara por volta de 53 orang. Hetan ona prosesu. I husi rekursus umanus, ha'u hato'o ba exelénsia pa aprova. Agora ne'e rekursus umanus enkamiña ba iha Funsaun Públika, halo nia prosesu. I osan ne'e ami halo environment. Osan ne'ebé ami iha, ami halo environment, halo mudansa. Kode, line item, rubrika ida, ba fali, bele responde ba sira-nia nesesidade. Mudah-mudahan iha fulan Dezembru sira bele hetan. Tanba agora ne'e koordenadu ona, aprovadu tiha ona. Aprovadu ona, iha ona, i kompeténsia de prosesu ne'e rekursus umanus husi munisípiu Dili mak prosesu. Daudaun ne'e totál Guarda Jestaun Munisípiu Dili hamutuk 100 resin, husi númeru ne'e balun destaka iha Merkadu Manleuana no Taibesi, balun halo patrullamentu iha sidade Dili. Tuir planu, tinan oin sei rekruta tan membru Guarda Jestaun Munisípiu Dili 100, hodi bele apoiu servisu. Abraão Amaral, GMN.